Bangso Batak, bangso na tarpasupasu do i, naung mangarerak di sandok portibi on. Maduma jala gabe do. Alai marhahurangan do hita maradophon bona ni pasogitta. Umbahen i do dilehon Tuhanta marhite donganta Doktor Buntora Situmorang sada lagu na berjudul Bangso Batak, bangso na tarpasupasu do i. Anggiat ma nian marhite lagu on tergugah rohanta be laho parsidohot hita laho pajongjongkon jabu parsaktian ni ompunta si Raja Batak di bona ni pasogit. Sianjur Mulamula, i ma na di Pusuk Buhit. Antong, tabege ma ende on, jala tapahusorhusor di bagasan rohanta be. Bangso Batak, bangso na tarpasupasu do i, naung mangarerak di sandok portibi on. Marsiurupan jala tung marsitungkoltungkolan, dirahut tolong adat na mansai gomos, i ma dalingan na tolu i. Tuhan Jahowa, na marsoal, na marsangap i, na manangihon pangidoan ni bangsona i. Si Raja Batak, si Raja Batak, i ma na umpompan hita i. Ompunta i. Pangidoanna maduma gabe pistar marbisuk, sudena i dapinnomparna i. Alai marhahurangan do hita pinomparna i. Marnihot poda ni Tuhanta, sinabuhon ni naposona i. Ingkon pasangaponta do na umpompan hita. Asa martua hita, jala leleng hita mangolu di tano on. Hamu angka dongan, beta ma hita pature bona ni pasogit i. Marsiurupan hita, sada rohanta, sada rohanta, pature bona ni pasogit i. Diurupan hita.